Диэтэххэ, биһиэнэ 10 тыһыынчалаах нэһилиэктэр билигин барыта түмэн 10 тыһыынчаттан тахса киһи уола-ииһэ суох олороллор. Урут хайдах да төһө да куһаҕан мас, от-мас тиэйэр суолбутунан иҥин, просеканнан иҥин сылдьан сылдьыһа турбут суолбутун билигин ити турбалар кэлэннэр быһа көтөн кэбистилэр. Инньэ гынан бэйэбит да уолбутунан туһанар кыахпыт суох, биир да иһэринэн бу кинилэр турбарылларын туоруурга биһиги уолбутун үлтү хаһан кэбиспиттэр. Эбэтэр элбэх баайы маһы аҕалан өрөһөлөөн кэбиспиттэр. Хайдах тэйэн кинилэр турбаларын быһан туораан барар-кэлэр кыаҕыҥ суох бэйэҥ да уолгунан. Оттон бэйэлэрин суолларынан аһарбаттар. Этэргэ дылы, шлагбаум барыта Витимҥэ чугаһаатахха биир 100 миэтэрэ иһигэр түөрт шлагбаум турар. Хайа баҕарар хайысхатыгар барытыгар кэпсэтии, ол көҥүллээтэхтэринэ, братскайдар ээх диэтэхтэринэ, туох эбэтэр таһаҕас тиэйэн иһэр коммерсант буоллаҕына, харчы төлөөтөҕүнэ, 20 тонналаах контейнеры Ленскэйтэн Витимҥэ илдьэригэр коммерсант 130 тыһыынчаны төлүүр. Бу 130 тыһыынча, биллэн турар, кини бэйэтин сиэбиттэн ылан төлүө, хассын буоллаҕына бу тиэйэн кэлбит табаарыгар ол сыаната түһэр. Ол иһин холобура Ленскэйгэ 1 литр үүтүҥ 80 солкуобай иһигэр буоллаҕына, Витимҥэ балтараа мөһөөк. Үүт уоннааҕыта буоллаҕа оннук. Вот ити бииринэн, иккиһинэн биһи дьоммутун, эдэр дьоммутун үлэҕэ ыла сатаабаттар ити кэлии улахан компаниялар. Ыллахтарына даҕаны киһи улаханнык үөрэр үлэтигэр эмиэ ылбаттар. Үрдүкү үөрэхтээх уолаттарбыт шлагбаумҥа олороллор, харабылынан үлэлииллэр. Бу тугуй? Уонна кинилэр биһи дьоммутун үлэҕэ ыларга уопсайынан ханамматтар. Отой кинилэргэ барыыһа суох. Оҕуруттан аҕалбыт дьоннорун үлэлэтэллэр. Бүттэҕэ ол оттон биһи дьоммут ол үлэ хаамай куһаҕаныгар тигистэхтэринэ ол да үөрүү. Аны туран бу айылҕабытын алдьаталларыгар биир маннык кэпсэтии баар. 15 сыллааҕыта Орто Наахара диэн нэһилиэк олохтоохторо сирдэрин туруорса сатаабыттара. Бу биһиги нэһилиэкпит урут-уруккаттан өбүгэлэрбит сирдэрэ, бу маны биһиэхэ аҕалыҥ диэн. Ону биһиэхэ барытын өйдөбүлүн уларытан тиэрдибиттэрэ дьоҥҥо. Дьэ ити Орто Наахаралар аҕыйах киһи, 700 киһилээх нэһилиэк баһаан нолуогу сиэн бэйэлэрэ эрэ байаары, ытыйа байаары оҥостоллор диэн. Ол иһин улуус иһинээҕи дьон өйүн-санаатын үлтү бутуйан кэбиспиттэр. Дьиҥинэн буоллаҕына, кинилэр өбүгэлэрин өтөхтөрүн, ууларын, хаардарын, тыаларын харыстаан туруорса сатаабыттар. Бу кинилэр туруорсан һууттаһаатааннар Конституционнай суукка тиийбиттэр. Сэттис сылга Конституционнай суут кинилэр өттүлэригэр буолта. Бу иһири Орто Наахара нэһилиэгэр биэрэргэ диэн. Ону баара Ил Түмэн өйөөбөтөҕө. Оннук иҥнэн турбута ити кэпсэтии, онтон бу 2 сыллааҕыта Ил Түмэн чэ диэбитэ. Сөбүлэспитэ, сири Орто Наахара дьонугар биэриэххэ диэн буолта. Аны туран Ил Дархаммыт Бүгүр Барыыһап бобон кэбиспитэ. Вето диэн быраабын туһанан ол Ил Түмэн сөбүлэһиитин тохтотон кэбиспитэ. Оттон дьиҥинэн көрдөххө иннэ нэһилиэк ити биһиги тохтооҥ маны олус кэрдимэҥ, итини олус хаһымаҥ диэн орооһоро буоллар, баҕар бэрээдэк буолуо этэ. Тоҕо диэн бу хойукку аһара элбэх суол, аһара элбэх буровой, аһара элбэх профиль иҥин кэрдэннэр тыаҕа тыыннаах харамай айанныыр суоллаах буолла. Олор сыҕарыйар суоллара тохтоото. Ол иһин билигин Даже ресурсный резерват диэн баар. Биһиэхэ холобур тайахтар кэлэн үөскүүр, ынньанар туох элбэхтик онно тохтуур сирдэрэ. Билигин онно урут сүүһүнэн тайах баар буоллаҕына, билигин биирдэ ол. Отой. Тоҕо диэтэххэ, ол кинилэр ити Чайанда, Талакаан иҥин диэн улахан сир хостуур сирдэртэн ол линиянан ыллахха, ол ресурсный резерват өссө 200 километр. Ол иһин онно кэлэн иҥнэ аҕалаллар эбит. Улахан биологическай проблема үлүгэр үөскээн эрэр, ол туһуттан. Ол иһин мин итини баҕарыам этэ, хайаан да ити именно ити теманы хаһар курдук. Бу биһи өттүбүтүттэн, конгресс өттүттэн ити теманы хостуохха наада, тоҕо диэтэххэ бу кыыл бу промышленность сайдан истэҕин аайы өссө элбэҕи кинилэр уолу-ииһи тэриниэхтэрэ бэйэлэригэр. Инньэ гынан биһиги айылҕабыт туоҕун туругун отой да наадыйбаттар кинилэр. Холобура ол Ортонаахара иһирэ буолта буоллар төһө да федеральный закон ол сир баайа Российская Федерация баайа диэбитин иһин Аатар сирин үрдүгүнэн хайдах эрэ харыстабыл иҥин туох ыйытыыларын туруоруу этэ буолла хайдах бу тоҕо барытын бу маннык аймаатыгыт диэн. Биһиги дии саныыбыт. Уонна бу федеральнай законнар бааллар. Об охране окружающей среды диэн, об охране животного мира диэн федеральнай законнар бааллар. Ол компенсационный фонд диэн баар. Холобура, кинилэр айылҕаны төһө алдьаталлар, олохтоох бюджекка үп киириэхтээх диэн. Ол көрүллүбэт, отой даҕаны бу хас сыл үлэлээтилэр, ырааттылар, дьуонтан тахса сыл үлэлээтилэр. Биирдэ бытаххай киирэ илик. Онуоха эбии бэйэлэрэ законно төлүүр нолуоктарын төлөөбөккө олороллор. Мин эппитим, били НДФЛ нолуогун төлөөбөттөр үксэ. Туох финансово-казначейское управление бэйэ тэннэстэхпинэ тохтоппуттара. Онно биир күҥҥэ отуттан тахса компанияны туппуттара. Иккис күнүгэр салгыы үлэлии барбыттара, оттон билиҥҥи сибээс кэмэ туо кэлии, уже биллэрбиттэр, барыларын сэрэппиттэр, иккис күнүгэр сэттэ эрэ компанияны булбуттар. Били нолуок төлөөбөт компаниялар. Кинилэр ханна регистрациялаахтар, онно бара турар кинилэр хамнастарын нолуога 13%. Биһиги сирбитигэр үлэлии тураллар, хаатар онтуларын ити бытаххайдарын төлүөхтэрин баҕарбат. Өссө дорожнай налог диэн баар. Ити ол иис алдьаныытын абырахтыыр хаччы онтон тахсар. Ону хайа баар массыыналара барыта атын регионнарга регистрациялар. Барыта ол налог эмиэ оҥоруу бара турар. Биһиэхэ туох да бытаххай ордук. Оттон биһиги буолла буолбут ииспит суох. Иннэ икки улахан бөһүөлэк баар. Витим, Пеледуй диэн Бу Николай Андреевич бэйэтэ тиийэн ол дьонун кытта көрсүһэн кэпсэтэ сылдьыбыта. Общественнай палата өттүттэн биһиги тиийэн үлэлии сатаабыппыт. Ол кэпсэтии оннук кэпсэтиинэн хаалаалла, туохха да тиийбэтибит. Ол икки нэһилиэктэн ураты өссө сахалар олорор нэһилиэктэрэ бааллар. Толоон, Ынньаалы диэн. Билигин былырыын уол астылар. Дьэ, талакааннар толооннорго уол оҥордулар иҥин диэн дьэ киэҥ туттуу бырааһынньык үлүгэр дьиҥинэн кинилэр туох да кинилэргэ туһунан суол оҥоро сатаабатахтара. Кинилэргэ ньиэп тачайдыыр туохтара буровойтан буровойга барар уолларын туһаммыттара уонна оттон тиийбэтэх аҕыйах биэрэстэтин конечно ойууру дьөлө анньан баран кутан кэбистэхтэрэ дии гравий Уол оҥордулар дьиҥинэн. Ол гынан баран онтулара улуус иһиттэн тиийии буолбатах. Талакаанынан эргийэн тиийдэххинэ эрэ барыта тиэрэ таһар. Ол иһин биһиги ити Сир баайын хостооччулары кытта улахан үөрүүбүт суох. АЛРОСА урут биһиги диэки дьэ биһигини улаханнык абыраан олорбут компаниябыт Якуталмаз, Хойкута АЛРОСА билигин Ленскэйгэ эмиэ бэйэтин улахан структураларын барыларын дочернэй диэн оҥортоото, непрофильный актив дии барыларын таһаартаан кэбистэ. Бэйэтин састаабыттан дьон үлүгэр үлэтэ суох хаалла. Холобура, 1991 сылга Ленскэй улууска биэм биир аҥаар тыһыынча киһи олорбут буоллаҕына, бүгүҥҥү ыыппарата биһиэнэ 38 аҥаар бу толба. 13 тыһыынча киһи итэҕэс. Оттон ити дьиҥинэн барыта оҕурууттан кэлии омуктар көҕүрээтилэр, кинилэр син биир дойдуларыгар барааллылар, ол гынан баран ити үлэлии турбут дьон. Регламент. Регламент. Антипина Дарья Константиновна. Бу микрофону бериңер. Бөлімненелер Романов Эдуард Михайлович, Лазарев Нюргун Петрович. Маҥнай бу тэрийээччилэргэ уонна бу кэпсэтиини ыытар